Velkomin, elskunar mínar, og gleðilega hinsegin hátíð. Ég heiti Starína og ég ætla að lesa fyrir ykkur splunkunýtt íslenskt ævintýri sem heitir Askur og prinsessan og er eftir Sirri og Smára. Einu sinni fyrir langa löngu í fjarlægu landi var lítið þorp sem hét Pamilan. Í miðju þorpinu stóð stór og mikill kastali. Þar bjó konungsfjölskyldan ásamt hirðsinni. Þorpsbúar voru duglegt og velvilja fólk sem hugsaði vel um sig og sína. En eitt var það sem einkenndi þorpið. Í Pamilan fór enginn út fyrir húsins dyr án þess að klæðast fötum í nýjustu tísku sama hvert tilefnið var. Flottistu fötunum klæddist kóngurinn, en þau voru saumuð af færustu hönnuðum í ríkinu og allir í ríkinu tóku sér hann til fyrirmyndar. Kóngurinn stjórnaði ríki sínu af mikilli prýði og flestir þorpsbúar virtust afar sáttir með sitt. Önnur voru þá sagan innan veggja kastalans, því dóttir konungshjónanna braut allar þær reglur sem henni voru settar. Skömmu áður en saga þessi hefst fjall konungurinn frá og var hann saknað vítt og breytt landið. Hvergi þó eins sárt og hjá drottningunni og prinsessunni. Prinsessan hét Lilja og þótti fallegasta stúlkan í öllu ríkinu. Samkvæmt lögum ríkisins hóf drottningin leit að verði eiginmanni fyrir dóttur sína sem jafnframt myndi erfa krúnuna. Drottningin hafði aftur móti áhyggjur af hegðun dóttur sinnar, því hún bar sig ekki eins og prinsessum sæmir. Sérstaklega þótti drottningunni viðhorf hennar til lífsins aðeins ofrjálslegt. Lilja vildi ekki klæðast kjólum og snyrta sig eins og dæmigerð prinsessa. Hún fór út að leika sér í fínum kjólum, velti sér í grasinu, æslaðist með dýrunum í nágrenninu og hoppaði ofan í drullupolla. Lilju þótti móðið sín helst til stjórnsum. Af hverju þarf ég konung? Er ekki nóg að vera bara ég? Spurði hún, en í stað þess fékk hún eintómar skammir. Við enda þorpsins stóð svarti skógur. Skógurinn var fallegur og drungalegur í senn. Þar bjuggu ótal skrýtnar verur. Þar ber helst að nefna svartálfa, varúlfa, einhyrninga, blómálfa og jafnvel tröll. Ekki má þá gleyma drekunum, ógurlegustu skepnum af þeim öllum. Þorpsbúar hræddust skóginn og þar hættur sem þar leyndust. Í litlum kofa í miðjum skóginum bjó ungur galdramæður sem hét Dofri. Hann sást sjaldan utan skóarins og ef hann hætti sig nála þorpinu var hann sendur með ópum og öskrum aftur í kofan sinn. Hann hafði búið þar í mörg ár og var löngu vaxin upp úr fötunum sínum og bráðvantaði ný. Hann hafði orðið sér út dýri sinn textil og baðmull til fatagerðar, en kunni ekki að vinna úr þeim sjálfur. Hver geti hjálpa mér? Hver er flottastur í teginu en nokkur annar? Hugsaði hann. Að lokum fékk hann hugljómun. Nú, auðvitað Lilja prinsessa! Drottningin og hirð hennar voru óða enn að leita eiginmanni handa Lilju. Þau verðu því einskins vör þegar prinsessunni var skyndilega rænt. En þegar drottningin komst að því að Lilja var horfin, varðu fótur og fit í kastalanum. Þá var ljóst að göldrum hefði verið beitt. Drottningin sendi út tilkynningu að hver sá sem bjargaði prinsessunni fengi bæði hönd hennar og konungsríkið að launum. Askur hét ungur maður sem bjó ásamt foreldra sínum í litlum kofa í útjaðri þorpsins. Honum leiddist lífið en það gerðist ósköp fátt á þessum slóðum. Eina skemmtun hans var að hlusta á laglausa föður sinn sem var klæðskeri, syngja við vinnu sína. Þegar foreldrar Ask fréttu á prinsessuráninu og fundarlaununum þótti þeim það tilvalið verkefni fyrir son sinn. Ekki hafði Askur íhugað að festa ráð sitt fyrr,
en nú byrðu allir í óþreyfi fullir eftir því að hann kvæntist vænum kvenmanni. Og enginn þótti betri kostur en sjálf prinsessan. Heilt konungsríki fyrir þar eitt að bjarga einhverju stelpu. Er það ekki svolítið skrítið? Spurði Askur. Hvaða vitleysa er þetta í þér drengsauli? Dragði ekki ráðagerð konungsrík Eva, sögðu foreldra hans og ráku hann inn í skóginn. Á meðan allir voru uppnámi yfir hvarfu prinsessunar, sat hún ergilega inn í kofa galdramannsins. Þú ferð ekki heim finnir þú saumar á minn í föt, helst í tísku, hrópaði Dorfri í gegnum skítið skeggið. Fötin hans voru slitin og ljót og orðin svo þröng að honum verkið undir þeim. Ég kann ekkit að sauma föt, æfti prinsessun á móti. Ó, ég er svo pyrraður, gargaði Dofri. Heldur þú virkilega að ég saumi fötin minn sjálf, spurði hún. Prinsessur ger ekki svoleiðis. Hvar hefur eiginlega verið? Nú, hérna í skóginum, svaraði galdramaðurinn, skömmustilegur. Lilja andvarpaði og ákvaði að gera sitt besta. Hún sat tímun saman og klifti út efni, saumaði saman, rakti svo allt upp og reyndi aftur og aftur. Saumaskapurinn gekk afar illa, en hún neitaði að gefast upp. Sólin var hátt á lofti og það var fallegur dagur. Askur var kominn dálítinn spöl inn í skóginn, þegar ör flög beint yfir höfuð hans og strauk á honum hárið. Úps, sorry, sagði ungur maður sem stóð á meðal trjána með búan sinn. Askur leit til hans, afar ringlaður. Ég heiti Askur, hver er þú? Af hverju reyndir þú að drepa mig? Sagði hann og klóraði sér í höfðinu. Starri heiti ég, sagði ungi maðurinn og brosti blítt. Þetta var alveg óvart. Ég hélt þú væri skrýmsli. Nú, sagði Askur og leit í kringum sig. Já, hingað koma ógurlegar verur á stærðið 10 krókudíla með risastóra tennur og klær, sagði Starri af mikill innlifun. Askur gafti á undrun því aldrei fyrr hafði hann heyrt þvílíkar ófreskur. Aski þótti Starri einkennilegur en þó vinalegur. Má nokkuð bjóða þér með mér í smá ævintýri? Spurði hann. Starri var ekki lengi að hugsa sig og gekkst glaður við tilboðinu. Saman gengu þeir brosandi og hlægjandi dýpra inn í svarta skó. Askur útskýrði svo fyrir Starra hvernig komið var fyrir Lilju prinsessu. Dofri starði fúll í speilin. Lilju hafði nú loksins tekist að sauma föt sem héltust saman. En þau voru alveg hrikalega ljót. Þetta er mixti og hræðir móðgun við nútíma fatatísku, sagði hann. Þau eru móðgun við alla sem hafa augu, sagði prinsessan. Jafnvel enn ósáttari við eigin afrakstur. Þú varst líka bara auðlega að ræna mér svona og áttir ekkert betra skilið en þessu ljótu lafra, bætti hún svo við. Þau öndverfuðu samtímis og galdramaðurinn settist niður hugsi. Æ, hvað gerum við nú? Askur og Starri voru orðnir þystir og gerði því hlé á göngu sinni við fljót sem rann í gegnum skóginn. Þegar Askur svalaði þorsta sínum, sá hann einhver rísa upp úr vatninu. Það var fagurmótið hönd sem hélt á sverði sem glitraði í sólarljósinu. Svo heyrði hann ljúfa rödd og tælandi líkt á Álfdís kallaði til hans úr djúpunni. Askur gat ekki hamið sig, hann varð að fá þetta sverð. Þetta er mun betur hannað en mitt eigið. Hann stökk út í vatnið og synti ólmur að sverðinu og röddinni ljúfu. En því lengra sem hann synti, því meiri fjarlæðist sverðið og röddin. Skyndilega varð hann yfirbugaður af kulda vatnsins. Honum þótti sem toga væri fætur hans og hann átti erfitt með að halda sér á floti. Hann barðist og spriklaði en einhverð skelfileg öfl toguði hann ofan í vatnið. Hann hélt niður í sér andanum er hann sökk hjálparlaus í djúpið. Myrkur og kuldi umluktu hann. Hann var við það að gefast upp þegar tekið var þéttingsfast handleik hans. Það var Starri. Hann dró Ask upp á árbakkan. Hvað gerðist eiginlega?
spurði Askur, kaldur og skjálfandi. Hávarir skrækir heyrðust handan fljótsins og litlar dökkar verur veltust þar af hlátri. Þetta voru svartálfanir, sagði Starri. Hvernig datt þér í huga að stökkva svona út í vatnið? Sverðið, það var svo flott, byrjaði Askur, en Starri greif fram í fyrir honum. Sverðið var bara sjónhverfing og auk þess eru alltaf betra að beita huganum en vopni. Askur kinkaði kolli. Svartálfanir voru horfnir, en hlátur þeirra ómaði í fjarska. Starri hjálpaði Aski á fætur og þau heldur ferð sinni áfram. Nú þurfum við að taka hlé á dragstundinni, en ég mun lesa og klára bókina næst. Sjáumst síðar.